wayqiykuna panaykuna alillanchu kakushankichis llapan llaqtanchiskunapi kusa wayqiykuna panaykuna kunan p'unchaykunaqa kakushanchis Semana Santa munaypunin kunan semanaqa wayqiy panay imiymanakuna Dios paqsiminta imiymanaq chawpinta uyarishanchis Dios paqsiminpa chawpinta parroquianchispi radiokunapi televisionkunapi videokunapi uyarinchis taytanchis paqsiminta hinallataq watantin nuqanchis wayqiy panay Semana Santataqa pasayunchis sayk'a watayuqñachapi riqnaykakunki pero wayqiy panay iminatan kunan kawsashanki kay Semana Santata ari wayqiy panay aprovechashanchischu ichari yanqapaqchu kay tiempo Dios taytanchis qhawasqanchista yanqapaqchu perdichipushanchis ama chinaqa kasunchu ashwanpas munaytaya kay Semana Santapi kawsariyusunchis iminatan Dios taytanchispas haqayniraqta sufriran wañuran suqayuranku sufrirán chimantapas chakataspa wañuran hinaspataq kawsarimpuran aqnacha wayqiy panay vidanchispas kanman wayqiy panay ama huchapi wañusqallachu kashasunchis aprovechasunchis tiempota wayqiy panay vidanchis Diospaq hinachu kasyan Diospaq voluntadnintachu ruwashanchis wayqiy panay Diospaq agradananpaq hinachu vidanchis kasyan iminan revisaykusunchis munayta reflexionaysunchis wayqiy panay kay Semana Santapiqa aprovechasunchis manan wiñaypaqchu kaypiqa kashanchis huk ratullan pasajero kashanchis manan wayqiy panay kay llaqtayuqchu kanchis chaymi kay vidallaman kay kawsayllaman k'ashkapakusunman winapakusunman runamasinchistaraq sarunchaspa wayqiy panay kay pachallapi ayves imanchispipas pinsanchis wiksallanchispi pero hanaq pachapitaq mana pinsanchischu qhispikuynanchispitaq mana pinsanchischu chaypaqmi iglesianchisqa churan kay Semana Santata wayqiy panay mana yanqa yuyariruyllachu kay Semana Santa kawsayninchis kashan ashwanpas wayqiy panay imina haqay tiempo taytanchis sufriyuran imina nuqanchista salvayaranchis qhispichiwaranchis cruzpatapi chimantataq kawsarimpuran kinsa p'unchaymanta anchitan wayqiy panay nuqanchispas chayta actualizallanchistaj hukniypiqa kasqan haqaypi karan kunan wayqiy panay chaypi kawsashanchis chaypi estamos viviendo la Semana Santa chaytan wayqiy panay kawsashanchis haqay tiempo iminata qhispichiwaranchis anchita manan yanqa yuyariruyllachu wayqiy panay hukniypiqa escenapi kashanki wayqiy panay iminatan soldadokuna niran señorta anchinachu soldadokuna hina nuqanchis q'asuyushanchis iminan utaqchu Pedro hinachu negayushanchis señorta otraqchu Pilato hinachu nuqanchis inocente runakunata yanqanmanta imataqna iminan Pilatopas maqchikuran makinta aqnachu kashanchispas iminan wayqiy panay kay semanapi nuqanchis vidanchista revisaykusunchis qhawayukusunchis allinchu kashanchis iminan chayta wayqiy panay ari nishu munaypunin Semana Santa qhawarichis qallarishan Domingo de Ramos Marik munayta taytanchisqa haykuyun wayqiy panay Diospaq siminpipas niwanchis Osana, hijo de David, David pachurin, David pamirayni, Dios pachurin, Osana, qhispichiwayku nispanin. Wayqiy panay aqnatan runaqa emocionasqa kunan tiempopas mana haqay tiempollachu ashwanpas kunan p'unchaypas Señor qatikusaykin, Señor munakuykin, Señor siempre nuqaqa purisaqmi katikishtan kasaq, Señor nuqaqa allintan familiayta edukasaq familiayta dirigisaq nispa ninchis huk p'unchay señorta mañakunchis pero huk p'unchayninmanqa qhawarichis chay runakunallataq Domingo de Ramospa iminan qapariranku sana hijo de David chaymantaqa huk p'unchayninmanqa crucifícalo nispa qapariranku anchinatachu nuqanchis qaparishanchis wayqiy panay entonces chayraykun manan wayqiy panay simplemente emocionllachu nuqanchispi kanan huk ratullachu Diosta manan munakusunman munasqanchis ratullachu o necesitasqanchis ratullachu nuqanchis Diosta mashkasunman ashwanpas nuqanchis mashkananchis siempre tukuy tiempopi huk decisionmi chayqa kanan nuqaqa Señorta sigisaq y punto porque paypaqmi nuqaqa kani nuqaqa manan wayqiy panay nuqanchisqa kanchis ima piqpa apamusqanchu kay pachamanqa ashwanpas Dios taytanchis kamariwaranchis paypaq
paypaq kawsananchispaq, wañuypipas kawsaypipas Señorpaq kawsananchispaq, chiraykun allintachu kawsashani nispa revisaykunanchis. Yanqataña nuqanchis ishkapakusunman, yanqataña nuqanchis mana iñisunman, wayqiypanay chiraykun Semana Santapiqa munayta reflexionaysunchis. Hinallataq wayqiykuna panaykuna Jueves Santo nishu munaypuna imataq Jueves Santo ruwakun taytanchis Señor churakun chakimaqchik. Juan 13:5 anchiñejpi newashanchis comenzó a lavar los pies de los discípulos. Juan 13:8 pitaq newashanchis, si no te lavo no tendrás parte conmigo. Sichus mana maqchisaykichu chayqa manan nuqapichu kashanki nispa newashanchis. Imatan chaykuna significación wayqiypanay ashwanpas mana yanqallapaqchu Señorinchisqa maqchiyuran apostolkunaq chakintapas. Ari wayqiypanay siempre wayqiypanay almanchistan munakun, espiritunchista almanchista, vidanchista kawsayninchista Señormanqa importan. Ari wayqiypanay manachu qayni huk domingukunapas uyarimcharanchis Lázaro wañupuran qawari tawa p'unchayni wañupuqtin Señor waqaran. Natan sintin nuqanchismanta Señor, nuqanchista munakuanchis Señorqa, sienten nuqanchismanta huchanchismanta wañuchiwanchis kay hucha chaymanta Señorqa waqashallampuni. Chiraykun Señorqa discípulukunaq chakintapas maqchiyuran. Wayqiypanay chitan significan limpiay, maqchi, wayqiypanay almanchis iminan kashan, limpiuchu kashan, confesakushanchischu, ashwanpas mana chayllachu. Hay veces nuqanchisqa kay mundupi rey kayta munanchis, servichikuyta munanchis, aprovechakuyta runakunamanta munanchis, pero Señor yachachiwallanchistaqmi kaypiqa kay Semana Santapipas servicio runa kaymanta, servicial runa kaymanta, yanapakuymanta, kuraq kashaspapas qawari Señor Dios kashaspa discipulunkunaq chakintaraq maqchiyuran. Qawarichis autoridadkuna, qawarichis presidentekuna manan autoridad kayqa servichikuq kaychu, manan mandaq kaychu, ashwanpas sirviq kaymi, humilde runa kaymi. Wayqiypanay Jesús taytanchasqa nirami, sichus hatun kayta munanki chayqa uñalla kay, humildilla kay nispa newaranchis, chaytan yachachiwashallanchistaq chaypiqa. Chay wayqikunapanaykunqa siempre nuqanchasqa humilde runa kasunchis, cristianokunaqa siempre chaypin samparuna kasqanchispin riqsichikunchis. Manan hatunchakuyninchispichu, manan mandaqninchispichu. Chay wayqikunapanaykunqa chaymantapas rimashallawanchistaq kaypiqa limpiashallantaq riki apostolkunaq chakinta chayqa imamantaq chayri significashallantaq. Wayqiypanay huchanchiskuna limpiaymanta kunan Semana Santapiqa nishu oportuno ari wayqiypanay ñawpaqkuna riki ñawpa tiempoqa riki siempre Semana Santallapisuna confesaykuq karanku, pero wakinqa chaynallaraqa kashllantaq. Pero sichus wayqiypanay manaraq confesaykuraynkiraqchu riki watantin kunan oportunidad kashan confesaykuy padrinchiskuna parroquiakunapi suyamashanchis, maykunapiraq suyamashanchis, kunanpas padrinchisqa kashan nuqanchiswan qawarichis sacerdotesikuna. Entonces confesaykusunchis, limpiaykusunchis, nimi Señorqa qawarichis, si no te lavo no tendrás parte conmigo. Manachus maqchisayki chayqa manan nuqapichu kashanki nispa, manan amiguychu kashanki nispa. Wayqiypanay qanri Diospaq amigunchu kayta munanki, Señortachu qatikuyta munanki, limpiachikuy, confesaykuy, almanchista qhispichisunchis. Hinallataq wawanchikkunatapas pinsarisunchis, bautisasqachu waway kashan, kasarasqachu kashanki. Imatan wayqiypanay suyanchis mana kasarakuspa, qullqitachu suyashanchis, 40,000tachu suyashanchis, imatan suyashanchis. Ama suyaychu wayqiypanay primero qhispikuyninchis, imapaqmi qullqitaraq suyasunman wayqiypanay kasarakuna kaqtinqa, bautisachina wawanchikkunatapas, confesaykuna. Wakinkunaqa ninqa imata nuqa confesakuyman huchasapa masiyman manan wayqiypanay paypunitaq Señor punitaq munan nin maypi Juan 20:23pi huchakunata pampachamuychis nin Señor, huchakunata pampachamuychis nispa nin Señor Jesús discipulunkunaman apostolninkunaman. Chay apostolkunan kunanqa kashan papa, sacerdotes, kay obispunchiskuna,
hinayataq cardenalkuna kay padrinchikuna parroquiakunapi kashan paykunan huchata wayqiypanay Diospaq sutinpi pampachanku manan paykunaq sutinpichu ashwanpas Diospa sutinpi paykunaqa huk instrumento kashanku Diosmanta chirayku nuqanchisqa achuykunchis paykunaman huchanchista paykunaq ñawpaqinpi ninchis Señor pampachaykuwayki huchaymanta nispa aypas wakinkunaqa huchakunatapas willaykunku huk historiata hinaya willaykapunku llapan vidankutaraq manan confesionqa imacha hucha anchillata nuqanchisqa willakunanchis sichus confesaykunkichaq achuykunki Padre manchayqa revisaykuy primerta imakunatan huchakuranki según los mandamientos manapacha atishankichuyqa mandamientokuna chunka kashan chunka los 10 mandamientos anchikunata qhawarispanki amarás a Dios sobre todas las cosas y mi manakunapi nuqanchisqa mana Diosta munakunchischu hukkunata ima mashkakuspa hukaq qhawaqkunata mashkakuspa brujukunaman purispa o si no, mana tutaymantankuna mañakuspanchis, mana Diosta yuyarispanchis, con carapunchis Dios taytanchista, maypachaysus sasachaykarun chiraq nuqanchis kutiramshanchis, entonces wayqiypanay chaykunapas huchaygashan, entonces sichus nuqanchis llapan mandamentonta qhawari los 10 mandamientos revisarusunman chayqa haykaraqmi huchanchis kashan wayqiykuna panaykuna. Hasta wampas cuerpunchis tapas wayqiypanay nuqanchisqa dañanchis, cuerpunchis tapas traguwan, cervezawan, machaywan, kay manachu carnavalkuna pasarushan maypin mana huchanchis kanmanchu wakinkunaqa ninku manan huchay kanchu nispam ari huchasapan kanchis Diospaq siminpipas ninmi huk partipi manan huk llapas kay pachapiqa mana huchayaq kanmanchu llapanchis punin huchayaq kashanchis kutirikusunchis wayqiypanay chaymi huchanchistaqa ninanchis sichus suwakuranchis sichus malta pensaranchis llullakuranchis llapallantan filaperaq nuqanchis huchanchistaqa yuyarikunanchis pero ashwanpas manan historiata padreman willaychu chayqa huchamanta confesakuyqa wayqiypanay chaykunata confesaykusunchis kay Semana Santa munayta taytanchiswan kushka kawsarimpusunchis ari wayqiypanay Jesus taytanchisqa kawsashanyakunanqa pero nuqanchis wayqiypanay actualizacionchis imina haqay tiempo kawsarimpuran Jesús anchita nuqanchis kawsashanchis entonces manaya wayqiypanay Jesus taytanchisqa kunanqa wañurapshanchu y chaymantataq kawsaramunqa mana ashkakutachu kawsarinqa ashwan ñan kawsarimpuña Jesusqa pero nuqanchisqa wayqiypanay nisitanchismi huchanchisrayku nuqanchisqa sapakutin wañushanchismi anchimi nisitanchis nuqanchisqa kay resurreccionta kawsarimpuyta sapawatan necesitanchis nuqanchisrayku wayqiypanay iminatataq wañuyman nuqari kawsaspari nispa ninchis huchakunawan ya desanimakuykunawan ya hay veces allen purisharanchis ganaswan purisharanchis pero chaymantaqa manaña puripunchis wañurapunchis tukaq karani o instrumentowan yanapakurani parroquiapi corupi takirani catequista karani pero chaymantataq mana puripunñachu maqnakapuni warmiwan ala ahora hucha chaykunawan qhawari wañushanchis entonces huchanchiskunamanta kawsarinanchis chaypaq ya kay Semana Santa iglesianchis churapuanchis wayqiypanay chayqa wayqiypanay llapanchis ya confesaykusunchis huchanchista llapanchis ya limpiaykusunchis munayta porque wayqiykunapanaykuna yachasqanchis hina Jueves Santopiqa ishki sacramentokuna paqariran Jesus taytanchis paqarichiran sacerdocio-tawan eucaristiatawan chay sacerdotekunaqa huchanchiskuna pampachananpaq kashan hinallataq wayqikunapanay Santa Misa ruwananpaq hinallataq kay sacramento Santa Misapas nishu importante kashllantaq Santa Misaqa wayqiypanay kashan maypachachus wayqiypanay taytanchis Señor cenaran mijuran huk mikunata huk t'antata mijuran vinutawan riki kay apostolninkunawan anchiya kashan chay Santa Misa Eucaristía fracción del pan nikun entonces wayqiypanay anchi Eucaristía wayqiypanay hukniypiqa chay Eucaristiapia Jesús taytanchis qhipakun payki kimpuniya kashan chay t'antapi chirayku nin huk partepiqa Juan 6:51 anchiñiqpi nin nuqan kani hanaq pachamanta uraykamuq t'antaqa pichus nuqaq aychayta cuerpuyta yawarnita tumanqa mijunqa chayqa wiñay kawsayniyuqmi kanqa ninmi
Si ellos mana mayqanpas mijunqachu, pipas mana mijunqachu, mana wiñay kawsay ni chukanqa nespanin. Hina kaqtinqa wayqikuna panaykuna tapuykuy kashan. Qari wiñaytachu kawsayta munanki. Hanaq pachamanchu riyta munanki. Dios wanchu riyta munanki. Iminan, entonces wayqiy panay chiraykun nuqanchikqa siempre taytanchikpaq cuerpuntaqa mijuykunanchis. Chaypaqmi naqa nisharanchis confesaykusunchis nespa. Chaytan jueves santo peqa mijuykusunchis, llapanchis comulgaykusunchis, llapanchis. Ama manchakuychu hermano. Chay t'anta chasqayqa manañan t'antañachu. Chay vino hina kashan manañan vino ñachu. Yanqa ninki wakinkunaqa ninkuriki padrikunaqa curakunaqa vinuta tumayshanku sapunchi manan vinuchu wayqipanay ashwanpas taytanchispaq yawarnin chiraykun kay jueves santo punchayqa chashkiykunchis señor ninchispaq cuerpunta huqniypiqa pay kikinpuni kashan pay kikinpuni nuqanchispi kashan paywan kushka kashanchis wayqipanay tapusaki qan señor ninchiswan kayta munankichu manachu entonces munanchistaq chayqa mijuykusunchis cuerpunta aqnaya mana nuqanchis pinsapakusunmanchu iminataq kuna mijuykuymi nuqari nispa wakinkunaqa dudankuya iminataq cuerpunri kama nispa mana iskandalizakunanchischu manan pinsapakunanchischu ashwanpas creenanchismi wayqiypanay hatun Diospaqqa yachayniyuq Diospaqqa munakuq Diospaqqa kaynaniraq yachayniyuq Diospaqqa mana imapas sasachu wayqiypanay entonces wayqiypanay confianza kachun paypaq cuerpunta qispikunanchispaq mijusunchis ñan casarasqaña kashanki ñan bautizasqaña kashanki ñan confirmasqaña kashanki pero ashwanpas mana Dios taytanchispaq cuerpunta chashkushankiraqchu mijuykuy wayqiykuna panaykuna chaymantataq wayqiypanay hinallataq adoraykusunchis señorta wayqiy sapanka parroquiakunapin manan huk parroquiallapichu llapan parroquiakunapin adoración al Santísimo kashan imataq chay adoración al Santísimo chay t'anta nuqanchis mijushanchis Santa Misapi consagras kashanayki taytanchispaq cuerpuña kashan chay t'antapi Jesús taytanchista kikintapuni pay kikintapuni nuqanchis adoranchis imataq adorayri taytanchispaq kasqanta creenchis qunqurchaki pasayunchis Señor hampiykuway nispa Señor pampachaykuway nispa waqakuywanpas alliña kashana chaypas mana alliña kashana chaypas sasachakuypiña kashana chaypas allinpiña kashana chaypas wayqiypanay Señorman willaykusunchis paymi amigunchis manan pipas kay mundupi maypas kanmanchu uyariwaqninchis paymi uyariwanchis paymi rimapayawanchis Dios taytanchispaq seminmanta kama qhawarichis kayna sumaq Señorpaq seminta Diospaq seminta hapiykuspa wayqiypanay adoraykusunchis rosariota risaykuspa adoraykusunchis Señorta qunqurchaki ama sayk'urisparaq hay veces wakinkunaqa sayaspalla upuñurapunku imatan gananchis wayqiypanay chaykunata ruwaspanchis esfuerzo kanan huk tutallachu mana Señorta adorayuyman wayqiypanay muqonchispas kallullanan kanan qara muqullañan kananchis cristianokunaqa yaqnapunin karan wayqiypanay cristianokunaqa ñawapaqtinmantapas qhawarichis Jesús taytanchis maypachachus wañupuran chayqa cristianokunaqa qatiykachisqapunin karan manchasqallan tiyaranku chaymantapas wayqiypanay huk siglokunapiqa wayqiypanay nishu qatiykachasqa karan t'uqukunallapi cristianokunaqa tiyaranku Santa Misatapas ruraranku fracción del panda t'uqukunallapi aqna mach'ayuqkunallapi wayqiypanay sipinankupaqqa iminatataq cristiano kasqanta yacharanku maypachachus muqunku kallullaña kasharan maypachachus muqunku aqna awi muqullaña kasharanku anchiraykun cristiano kasqankuta yacharanku hay veces wayqiypanay mana riqsirankuchu mayqansi cristiano chay tiempoqa pero cristianokunataqa sipipuranku chaya wayqiypanay sipiranku maypachachus chay runakuna muqunku kasharan awillaña anchiykunata wayqiypanay entonces wayqiypanay imina muquyki kashan qhawaychiwankiman muquykita wayqiypanay adorashankichu Señorta qunqurchakichu pasayashanki ichari pitataq adorashanchis qullqitachu adorashanchispas ichari wayqiypanay makinchischu kallullaña kashan chaqrallapiñachu dedicaykushanchis uywallapiñachu dedicaykushanchis
Chaykunapas salvaosoma qhispichuasoma hinaraq. Wayqiypanay mana nishani llank'ayninchikkunaqa mal menospachu. Manan malchu. Wayqiypanay llank'aspapas mañakuyta atesunmanmi. Dios ta adorasunmanmi negocionchispipas maypipas. Pero Señor wan kasunchis maypipas. Anchimi cristiano runa kayqa. Wayqiypanay. Entonces, amaya Dios ta qonqarispachu qolqillataña, trabajullataña adorasunchis. O si no, hukkunatachu adorasunchis. Wayqiypanay, uyarikusunchis, Señor, mi munakuqninchis. Entonces, chayraykun jueves santo tardenqa, adoración kasyan wayqiypanay. Taytanchis kikinpuni kasyan. Nuqata sunquymi nanao, hay veces ñanqa wayqiypanay, maypachachus, wayqiypanay, de verdad, mana kayqa ima huk normachu Bibliapi ima kasyan. Ashwanpas wayqiypanay, imanaqtin sunquy nanawan. Wakin wayqinchikkunata nuqa rikuni. Makinkupi Señorpaq cuerpunta hapironku. Taytanchispaq cuerpunta kay hostia nishanchis anchipi hapironku. Hinaspa mijuyunku. Pero ashwanpas mijuyuspaqa ahnata limpiarakapunku. P'achankuma upampamanpas pasaychinku. Porque siempre kayta antaq qullpichankunapi kashanpuni Señorqa. Sapanka particulapi, uña particulapi Señorqa kashanpuni anta qullpichakunapipas. Chirayku wayqiypanay mana nuqanchis chashkiykunanchis taytanchispaq cuerpuntapas makinchispichu ahnata. Ashwanmi siminchispi allinkaman. Chayqa mana siminchismantaqa iskapakunñachu. Entonces wayqiypanay chirayku chiqantapuni chiqaqtapuni sunquy nanarin maypachachus ahnata sarunchapunchis comunta mana respetanchishchu Eucaristiata. Wakin parroquiakuna chanata rikuni. Pero wayqiykuna panaykuna nuqanchiklla yachaychinakusunchis. Nuqanchiklla wayqiykuna panaykuna respetayta Señor te yachasunchis. Sichus chiqaytapuni creenchis Señor kasqanta chayta antapi chayqa respetasunña. Sunqunchis nananqa phuqchirinqa sichus ahnata sarunchasun chayqa. Chaymanta pachan qallarin. Sichus nuqanchis munakunchis chiqaytapuni Señor ta chayqa imapas allintan ruwasunchis. Chaytan huk santo neran ama y haz lo que quieras nespa. Munakuy imatapas ruwakuy nespa. Sichus wayqiypanay munakusunchis Dios ta kikin kasqanta chayta antapi kasqanta Dios ta hanaq pachapi Dios ta munakusunchis chayqa runa masinchistapas munakusunchis, familianchistapas munakusunchis, llaqtanchistapas munakusunchis, sichus munakusunchis chayqa allinta ruwasunchis, allin runa kasunchis, ejemplo runa kasunchis, cristiano trabaja kasunchis, misionero kasunchis, radioman risunchis. Entonces wayqiypanay sichus mana munakunchis yan qallata hay veces musquy hinalla hay veces iglesiamanpas rirunchis, musquy hinalla hay veces chashkirukunchis Señor ta chayqa comunta hawan ujunta chayqa mana wayqiypanay nuqanchis chiqaytapuntaqchis munakushanchis. Entonces falta shawansirqa. Pero chiwanchu manani shayqa manan qanqa entendinkichu nespa. Ashwanpas wayqiypanay sapa p'unchaymi Señor qa waqashawanchis nuqa kunkaytapascha, huk padre kunkantapascha, huk radio kunkantapascha, huk hermano kunkantapascha Señor qa waqashawanchis. Convertikuy waway cree evangeliopi niwashanchis. Wayqiypanay creyshanchischu chiqaytapuni ichari yanqallachu dudaspallachu Señor machuykushanchis. Wayqiypanay anchita nuqanchis riparaykusunchis kay Semana Santa ama yanqapaqchu huk Semana Santa pan pasachun ama huk niray runa cambiasunchis Diospaq wawan hinapuni kasunchis ama yanqa millayta Diosta qhawachisunchischu ashwanpas aqmirakuchunkuraq runakuna kayna munayma cristianokunaqa purisqaku kayna munayma kasqaku hakucha nuqanchispas ninqakucha ejemplonchista qawarispanku. Pero sichus nuqanchis chaypi machaykapusunchis huchakunata ruwaypusunchis escandalokunata ruwaykapusunchis imataraqmi ninqaku manacha creenqakuchu testimonionchis ejemplonchis iminan kasyan qhawaykusunchis ama huqtawanchu nisqaykinapas kay Semana Santa pasachun yanqalla ashwanpas kachun wayqiypanay productivo, que dé fruto, que seamos cristianos verdaderos. Chanakajtenko alkuna panaykuna chay adoración santísimopi Señorman entregaysunchis kay vidanchista sunqunchista comprometiykusunchis Señor qanwanmi purita munani kushkan Señor qanwan llank'ayta munani nispanesunchis. Chaymanta waykuna panaykuna Viernes Santopi yuyarinchis nishu munay wayqiykuna panaykuna. Ay. Isaías qelqan nuqaman yuyarichiwan hinata nishan Isaías capítulo 53, 5. Fue traspasado por nuestras rebeldías nespa. Huk partepipas nillantaq wayqiypanay huchanchiskunan
nanachiran Señor taqanespa. Kipipas neshilanda qawari nuqanchis rebelde kasqanchis, nuqanchis milliruna kasqanchis, chaykunas wayqi nanachisqa Señor taqa. Isaías 53:5 newashanchis. Wayqipanay chiraykun Viernes Santopiqa lluqsinchis Via Crucista contemplaspanchis. Manan wayqi yanqa oración ima wawakunaq oración ninchu kayqa ashwanpas evangeliota Dios paximenta meditashanchis, Dios paximenta yuyay manashanchis, Dios pajaqay tiempo sufrirán noqanchis rayku, pasión y muerte, resurrección, anchitan yuyarishanchis wayqipanay. Manan yanqa yuyarillapastaqchu, ashwanpas haqay tiempo qhispichiwasqanchis, kunanpas kaq qhispichiwashallanchistaq. Wayqipanay chirayku noqanchis kay Viernes Santo p'unchayqa yuyarikunanchis, ima huchakunawami Señorta noqa nanachishani, ima huchakunawami noqa suqayshani Señorta. Wayqipanay, ¿acaso Señorpa huchan karanchu? Piqpata huchanri? Nuqanchispaya, nuqanchispaq rantinchistaya Señor qawañushan. Entonces wayqikuna panaykuna nuqanchis ya kashanchis culpableqa, mana culpayuq Señor qawari nuqanchismanta rantinchista churakun ñawpaqanchisman, noqa defendisayki nispa, noqa pagasa qampaq culpaykita nispa. Imina riki karcelmanpis kunan haykuchiwananchis kashanman riki, pero ninman huk runa mana qanqaykuaqchu, noqa ashwan mejor rantikita haykusqa ninman. Aqnahina kaykasan wayqipanay, chaychu mana noqanchis cruzta munakusunman, cruz patapi qhispichiwasqanchista chaymi wayqipanay nanawan sunquymanta wakin wayqinchiskuna cruzta chiqnikuqtinku. Imapaq cruzta ruwakunki, imapaq chayta hukmanta chakatayshanki nispunawanchis. Manan wayqi panay, kay cruzqa importante kashan. Cruz ninchistaqa siempre ruwaykunchis imarayku, primero qhispichiwasqanchista yuyarispa, hinallataq bautismunchista yuyarispa, porque bautismunchispiqa imata ninchis, iminatan padre bautizawanchis, noqa bautizaki, Dios yaya, Dios churiq, Dios Espíritu Santo sutinpi nispa, anchi rimayta yuyarispa, hinallataq qhispikuyninchispi, pin qhispichiwaranchis, imaypin qhispichiwaranchis, ima patapi, cruz patapi. Entonces chaymi wayqipanay noqanchisqa chay cruztaqa ruwakunchis. Imaraykuchus cruzqa kashan, huk evidencia, huk constancia, huk rikuchikuy, Dios paq munakuasqanchis rikuchikuy. Chaymi cruzqa kashan. Chirayku noqanchisqa cruztaqa siempre hapikunchis, yuyarikunchis, Señor, kay patapi kay nanaraqtaq, hasta kay cruzman chayanankama munakuaran nispa. Huchanchismanta waqakunanchispaq, cruztaqa hapikullanchispuni wayqipanay. Entonces wayqipanay ama cruztaqa chiqnikusunchu, munakusunchis cruzta, hinallataq yuyarisunchis cruzta. Chiraykun wayqipanay adoración de la cruz kallantaq. Chaymi wayqipanay Dios paq siminpipas nawashanchis. Juan 3:14, el Hijo del Hombre será levantado nispam. Hukniypiqa cruzta much'ayunchis wayqipanay. Imaninantan chaynin much'aykunanchis. Imatan chay significan wayqipanay? Santo yawarya hich'arikuran kay cruz patapi. Hukniypiqa chay santo yawarqa kashan Cristo yawarnin. Entonces chaytaya noqanchisqa much'ashanchis. Hukniypiqa Cristo qhispichiqninchistaya much'ashanchis. Mana yanqa k'aspillatachu much'ashanchis. Chaypaqya imaginacionta umanchista Señorqa qawaranchis. Chirayku noqanchisqa much'ayunchis cruztapas. Ama p'inqakuychu, ama manchakuychu. Ni ashwanpa Señorta, Señor munakuykin, qhispichiwasqaykimanta Señor munakuykin. Nuqa Señor munakuykin, maypachachis munakunsiqa much'ayunchischu manachu. Manachu qampas parejaykita, Señoraykita munakuyinkichaqa much'ayunki. Entonces, imanaqtintaq mana Señortari much'aykusunmanchu. Ichari nuqanchiswanchu Señor kashan físicamente kaypi. Manaya kashanchu. Entonces, chay cruzpitaq rikushayman ñawiwan chayqa much'aykusaqyal Señor haqay tiempo qhispichiwasqanta yuyarispa. Hukniypiqa Señorta much'asaq qhispichiwasqanmanta. Willasakichis chay p'unchay viernes p'unchayqa mana Santa Misa apakunchu. Ashwanpas ch'isillan Jueves Santo ch'isin apaku.
Chimandaka hasta sábado de gloria kama. Pero ashwampas chashki kuncia taitanches pa cuerpo ndaka viernes santo poncher. Pero maimanta tachi ostiakuna consagradas hamushan kai jueves santo unchei manta pacha. Entonces waikuna panaikuna iglesia anchespin hop uncheya watantempi mana misa cancho. Mundo ndempi pone mana cancho. Pero mana chiwan nos han dicho checa ajnapunen y huchan kama se hecho celebrar achegnas manea. Se hecho sería conveniente que hay veces callan más situación con la rota mana haika chas haikita chawa rico padre chamuma y repunayan kashama y celebran maya riki. Chicha con ataps intendencia hineta haike panay kai sábado de gloria charam. Waki kuna panay con yana pakshan gichis parkyap manatach. Wakin kuna manay yana pakun kuch khawkulyanka imina runa kuna sakaipe hakainarakta Jesus taitan sriki seña karisharan crucificaran corona siempre khawasharan puna. Anchina hay veces canjes familia Miranda. Ama ya familia Miranda ya kasunchu. Ashwampas siquiera sireneo genayapsi yana paiksunsia. Mananya cuenta troksharan chipas konan cuenta trokshan chaka yana paikuna parroquia kuna. Entonces, ima paknechanchi parroquia pianapa kunespa. Sábado de gloria, wakikuna panaikuna, monaita parroquianos kuna peca. Yoxerinches a las 6 por ahí, ¿no? 6, 7 de la noche, anchurasta, bendición del fuego. Maipi, plaza pampapi. Plaza pampapi, wakikuna panaikuna. Entonces, cheipi, llantata, yaurarichinches. Hinaspa, Sirio Pascual, hoch belarik hatun. Gordo Yañarik 2026 Nespaneshan Krushnio Anchi Bela Soten Sirio Pascual. Entonces Chipin Wajikuna Panaikuna no canches Hapichinches Sirio Pascualta. Y matan che significan. Wajikuna bendicen Padre Rick, bendicen Chimandak Haikomu, Takiospa. Imagínate Takiospa. Esta es la luz de Cristo. Brillará, brillará. No kak mal tapas takshan pero anchina nerait hochni beka kay mi Dios pak anchainin kancharen kan kancharinyan nyang ben seña Señor hochni beka chibela ka simbolizan significan Señor taitanchi kausarin puskan maya kausarin puskan man waki panay manang imapas mana ben sika kanchu ki pachapeka problema kipas huchay kipas sasachay kipas yaki kuy kipas pasarunkan pasarullankan, hokpuncheqa, kankapunin kawsarimpuy, kankapunin kosirikuy. Iminan parapas pararon, pero chimantaka rupayaramon. Ajnapunin kawariches, Señor, hakainrakta ñakariuran, wañuyuran. Kinsa punchay mantaka, wakipanay, Señor, kakawsarimpumi. Hay victoria, la muerte no tiene la última palabra. Manan wañuichu, wakipanay, última palabra ka. Ashwampas, Señor Kabensimome, eso es victoria, Dios ganarin, que iwañuita vencen. Wakay panay sahrata, sarong umang manta, Señor kausarin puñiwan. Chiray kong sahraka, Señor, ninjesta manchakong. Ari tintarwasumame, pero Señor mantapakon siyaka, manang sahraka atwasunchu, imatanya watakawasun chipas. Wakay panay, chimi simbolizan chay belakam. Mana yang kabelalacho, chiray kung lakhayape templo man haiku kamon. Rikuran kichicho. Plaza Pampamanta, haiku kamon takiospa, belachanten kama. Resonches belachanten kama, hermanos, ya. Ya paquitos rinkits parroquias manca, a las 6 de la tarde manda o tardenta, belachanten kama. Amaña Ricky Padre, William Chason Mancho, mana, ashwambas, cancuna apacois belachata. Entonces, belachanten kama, lakhayap haiku kichis templo man, lakhayap haiku shanches. Entonces, alguna panaikona, Jamie, Chimandata, pregón pascual, taki con Munaita, o alguna panaikona, taki con pregón pascual. Y mata pregón pascual, aleluya, aleluya. Cristo ha vencido la muerte. Cristo y tanchisme ganan wañuita. Ñan venseña wañuita. Nata, o alguna panaikona, aleluya, aleluya, nespayam. Hinaspa campana con apas tocan. Por ejemplo, mana viernes santo per campana toca kunchrik. Entonces, chay tardiña, chay totaña toca con campana, los conapas hapechi con nishuk anjay chak.
cusicuy, alegría, Cristo ha resucitado, nespa, sábado de gloria, Juan 8:12, peps, yo soy la luz del mundo, nespa, no cancane, cancheiqa nespa, kay pachamanta, chininkuriqaqay, wankabelika la rope. Entonces, waykuna panaykuna, anchinea kashankay kawsayninchis, sichus nuqanchis semanantin, munaita, procesión kunapi, kamuranchis, chayqa, qawari intendishanchis. Procesión kunapas, manayanqa purirullachu kashan. Ashwanpas imataya chaykunapas yachichawanchis. Ari kay pachapiqa nuqanchis wañuqllaykanchis, naceramunchis, chaymantaqa wiñarunchis, joven karunchis, chaymantaqa wañurapunchis. Hukniypiqa pasajerolla kanchis, peregrinolla kanchis kay pachapi, puriqrunalla. Entonces wayqiypanay anchitaya significashan kay procesión kunapas, maypachachis nuqanchis puririnchis, iñiywan, takiuspa, dificultadkuna kan, llasakuna kan, mana procesión pepas pasallanta. Entonces waykuna panaykuna chaytan significallantaq procesión kunapas, kaqtataq peregrinación kunapas. Iminan Señor de qoyurtema nuqanchis qanchis anchipas peregrinación pas significallantaq kay pachapi nuqanchis purininchis. Pero nuqanchis maymantaq purishanchis. Maymantaq procesión pepas purinchis, huk temploman. Temploqa significan cieloman. Haqay santuariopa Señor de qoyurtepe cielomami significashan. May pachas nuqanchis peregrinanchis purinchis, calienta o wichanchis Señor de qoyurteman, nuqanchis chayashanchis, hanaq pachamampas chayasasum hina, anchitan significashan. Entonces waykuna panaykuna manan yanqar wayllachu. Wakin hermanoskunaqa yanqan k'amitiyawanchis. Makasunchis paykunaqa seminku kaqtin rimanku. Maypin Bibliapi kashan nespunewanchis. Pero ashwanpas manaya Bibliallapichu Diospaq seminqa kashan. Ashwanpas waykuna panaykuna nuqanchis yachananchis, magisterio, tradición, kay papa, obispo, paykunaq rimasqanpas wayqiypanay partillataqa kashllantaq. Pero Diospaq siminqa kashanya base, chaymantaya llapan imapas wach'irikamun, nacemun. Pero ashwanpas mana chiwanchu wayqiypanay chillapiña, Bibliallapiña imapas kanmanpas. Wayqiypanay ashwanpas kashanraqa tradición, sagrada tradición, magisterio. Entonces, yanqapaq chariki Señor Taytachis pues apostolokunata saqinman karan kay pachaman. Sichus Bibliallata munaman chayqa. Bibliapampas wayqiypanay huk tradición oral escribisqa karan. Rimaspalla Señorqa wayqiypanay predikawaranchis. ¿Acaso Bibliata Señor Jesús saqwaranchis? Ashwanpas apostolokunaña rimasqanta escriben. Tradición oral anchis sutin. Entonces kunanqa escrita kapun, escribisqaña Diospaq semiña. Entonces chaymanta nasishan, pero wakinkunapas kasharaq iglesiapiqa. Entonces waykuna panaykuna manan Bibliallapichu imapas kanan. Entonces waykuna panaykuna yanqan rimapayawanchis huqlaru wayqinchikkunaqa. Paykunatapas munaykusunchis, ama chiqnikusunchishchu. Munaykusunchis, waqarisunchis, hamuy hermano, invitari hermano masinchikkunatapas huk iglesiapi kashanku paykunatapas. Chayqa waykuna panaykuna sábado p'unchayqa, sábado de gloriaqa waykuna panaykuna bautizakunku wakinkunaqa, chaypi renovacionta ruwanchis bautismunchis nuqanchisqa, chaypipas munayta bautismunchista renovasunchis. Chaymantataqa kawsarinpuy p'unchay domingo de resurrección, Pascua, imataq chay Pascua, paso, anchitan significan Pascua, paso de la muerte a la vida, wañuymanta kawsarinpuyman pasay, chaymi sutin paso. Hukniypiqa tashkishanchis, kay wañuymanta kawsayman, kay sasachakuymanta allichakuyman, kay mana allin kaymanta allin kayman, aqnata nuqanchis pasashanchis huk pasota. Problemanchikkunamanta Señor alchapushan. Waykuna panaykuna ima sasaña kaman vidanchis problemanchis kanqapunia problemaqa, kanqapunia sasachakuyuq. Chaypipas mana nuqanchis problemanchista sasachakunchis chanqapunanchis nimi huk partepipas krusnikichista q'ipiykuspa hamuychis discípulo kayta munanchis chayqa nispunawanchis. Entonces hukniypiqa chay sasachakuyniychispas kanallanpunia. Señorwanta kashanas chayqa paywanqa apallasunchikpunia, huk paso kallanqapunia, huk lluqsiy kallanqapunia. Entonces waykuna panaykuna ama llakikusunchu, sichus ima saschaypas chayamasunchis chayqa. Chaymantaqa waykaypanay resurrección, Pascua. Pascua p'unchayqa waykaypanay chay domingollachu manan. Chaymantaqa hasta Pentecostés kaman kanqa Pascua. Pascuapiqa waykaypanay yuraq p'achawan padrinchisqa p'achakunqa. Hinallataq qayninpakunaqa p'achakamsharan Cuaresma tiempopiqa moradowan. Domingo de Ramostaq pukawañataq. Aqnata colorkunaqa cambiashan.
Entonces, imata chi significa chay color gunapas significado de hakashan. Puka, por ejemplo, imata significan, por ejemplo, viernes ponche pukawan rik, yawarta, martiriota, rik yawar hichares manta, martir manta, anchitan walkuna panaykuna significa chalanda. Entonces, walkuna panaykuna yorajta significa pureza, kusikuy, kusirikuy, rik yoraj. Entonces, walkuna panaykuna chinan kashan domingo de resurrección. Imatan chipi no kans ni nakunch. Felices Pascuas, nespa. Mana, felices fiestas patrias, nespa. Ashwambas, felices Pascuas. Feliz Pascua, hermano. Nespa, abrazanay ko son sliapanch, walkuna panay ko. Kanguna paps, atong karen apay ko kachong. Feliz Pascua. Ya Cristo ha vencido. Ya Cristo ha resucitado. Nyang taitanches kausarimpuña. Aleluya, aleluya, nespa. Amaña ya que cachuñacho, ashwampas cosirico y cachun, ya panches cosirico sonches, o aquí panay. Entonces, chereico, kay domingo de Pascua de Resurrección, guay coroconches familiapi, reunión conches, junio conches, liapanches, junio cuy marinches, sumachta, rimainaro conches, o familia ajena. O aquí con panay con Santa Misa mampas, liapanches reronches, guawans con tapas poseos panches, o aquí panay sitios. Guawans con tapas ricuchinches Semana Santa pe posanches. Chejo aquí panay ñaya no cans educación chisña, ñaya no cans ricuchanchis guawakunaka, munaita kawaren kako, munaita ricuren kako, wakin parka kunapek actuan kako, y maya pasión de Cristota. Mana película ya picho, ashompas actuan kako pon, entonces guawakunaka kawaren kako, yachan kako, umankuma yas chorashan kakuña, son konguma yas chorashan kakuña. Señor, pay con tapas cambiaren aquí panay, pusay, ama teletacho kawachishay, ama celular tacho kawachishay. Walkaypanay chikaita puni llapan familianten no canches cambiar son walkuna punaykuna, ya. Entonces chaytan walkaypanay ninches conversión personal nespa convertikunanches señor man cambiarinanches señor man kutrikunanches no canches amaña hojnira y cristiano chukasuns ashwampas alguien cristiano alguien runa Dios pajón hinaponi ejemplonches wampas walkaypanay predicaciones hinayataq siminches wampas predicallasunta hinakaqten walkuna punaykuna. Chekawakikuna panaykuna lo más principal Semana Santa peka confesay conchis chimanataq taytanchis pa cuerponta yawarninta chashki conchis hinaspataq cambiarinchis anchimi allin imataq cambiariri manaña ñawpajena runañachu kapunchis ashwanpas musuq runaña mishk'isimi runaña ñawpaq pacha qapariranchis nispa allqukuntapas chanqanchis pacha pero kunanqa manaña familianchis tapas munay mishki rimayunchis napaynakunchis kusirikunchis ajna wayqikuna panaykuna allin ruwaq runa karapunchis. Entonces wayqikuna panaykuna chaymi importante huchanchikkunatapas saqaripunanchis wayqipanay chaymi kay Semana Santataqa nuqanchis aprovechananchis wayqikuna panaykuna hinakaqtinqa huk piña rikunarkusonchis huk piña toparkusonchis hatun kare napayku kachon qankunapaq tukuy sunquywan nuqapas napaykamuykichis waykuna panaykuna maykunaparaqcha uyarikamashunkichis chayqa may piñapas rikunarkusonchis waykuna panaykuna kursukunapichus encuentrokunapichus tuparukusonchis waykuna panaykuna hinakaqtinqa tupakunanchis kama Dios taytanchis wanña kushkallapuni.